Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Vuxaka exikarhi ka Mayengani the president na Gagash mfana wa power byo ya byi tiya. Mayengani the president namuntlha va fiki va vekela xinepe xa vona eka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha va vonaka va ri na Gagash mfana wa power, naswona swi languteka ingaku n'wayitelo wa vona i wa vuxisi. Mayengani the president va swi tivile leswaku ri xinepe lexi loko xo kala xi hangalaka ka swiyenge swa mabulu hi ku hambanahambana ka swona, vo tala va ta vula leswaku ri murhangaphandla a yi le ku hlekeleleni swi suka embilwini yo va ku gwajiseni. Se va tlhele va tsala lahaya loko va vekela xinepe lexiwani va vula leswaku ri hambanani na smile xa mina please, mina Gagash na n'wi rhandza. Se hi marito lama va hi tiyisisela leswaku ri vona na Gagash vuxaka bya vona byi kahle swinene. Hi ta tsundzuka leswaku ri Gagash na murhangaphandla va phahlelani Marieta erivaleni ra mitlangu ra ka Malamulele hi siku leri ku ri na all white party hi siku ra vu 23 Dzivamisoko eka lembe ra 2023, hi laha va nga fika va phahlelana kona Marieta. Naswona loko hi languta swi tikomba Mayengani the president vuxaka bya vona na Gagash hi tlhelo ra tigigi byi tikomba byi ri kahle swinene hi mhaka ya ku a hi khale va ha ku va eka ntirho wun'we laha ku tlangeliwa siku ra Gagash mfana wa power, na xona xinepe lexiwani xi tekiwe hi siku rero. Kasi sweswiwani hi siku ra vu 16 Khotavuxika eka lembe ra 2023 va ta tlhela va hlangana nakambe eka ntirho wa ku tlangela siku ra vantshwa. Se mi ta swi vona leswaku ri vuxaka bya Mayengani the president loko swi fika eka tigigi se byi pfukile swinene. Hi ta tsundzuka leswaku ri ku ze ku va na nkarhi laha Mayengani the president a swi tikanyana leswaku ri va hlangana na Gagash eka gigi yin'we. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya Gagash. Dilolostro ta mbavisa malovu.